Үтүө күннэн сахалыы саҥалаах араадьыйам истээччилэрэ уонна күөх экраны көрөөччүлэр. Эһиги тэтим чааһа биэрии айар дьон түһүмэҕин көрө, истэ олороҕут. Микрофоҥҥа редактор Татьяна Степанова уонна миигин кытта үлэлэһэллэр режиссердар Мария Новгородова уонна Ольга Степанова. Тыл норуот баайа диибит. Ол аата төрөөбүт тылбыт омукпут култууратын, устуоруйатын, өйүн-санаатын уонна инники кэскилин тутааччы быһыытынан этэбит. Төрөөбүт тыла суох омук сайдыбат, кэмэ кэҥээбэт уонна сүтэр кутталлаах диибит. Дьэ онон кулун тутар 17-18 күннэригэр биһиэхэ ийэ тыл иккис форма буолан ааста. Үрдээх киэҥ далааһыннаахтык, үрдээх элбэх киһи кыттыылаах уонна элбэх дьэ санаа атастаһыылаах форум буолан ааста. Ол туһунан дьэ биһиэхэ кэпсээри-ипсээри кэлэн олороллор. Россия наукаларын академиятын Сибиирдээҕи салаатын гуманитарнай чинчийии уонна хотугу аҕыйах ахсааннаах норуоттар проблемаларын үөрэтэр институт үлэһиттэрэ, Ийэ тыл түмсүү салайааччытын солбуйааччы, Ийэ тыл кэскилэ өрөспүүбүлүкэтээҕи хамсааһын салайааччыта Вилюяна Никитина уонна Ааҕар Саха сирэ хамсааһын сүрүннээччилэрэ, гуманитарнай чинчийии үлэһитэ, литературовед Саргылана Карманова уонна Пушкин аатын национальнай библиотека үлэһитэ, һөҕүн хамсааһын көҕүлээччитэ Анисия Иевлева. Сөп. Дьэ, онон дьэ биһи билигин форуммут үлэтэ хайдах ааспытын кэпсэтиэҕэйин уонна дьэ форум кэнниттэн дьэ хамсааһын бөҕө буолла диэн көрөбүт истэбит. Дьэ, Вилюяны эйиттэ хаалыахха. Үтүө күннэн. Ийэ тыл түмсүү 1991 сыллаахтан баар. Ол хаҕыттан үлэлээн бу кэнники Егор Петрович Жирков халайан национальнай концепция олоххо киирэригэр күүскэ үлэлээбиттэрэ. Онтон буоллаҕына 2022 сыллаахха саҥардыллан билигин үлэлии сылдьабыт саҥа састааптаах, саҥа салайааччылаах. Уонна бу 2024 сыллаахха туох буолбута бастакы форум буолбута. Онно дьэ хайдах быһыылаахтык тэринэбит, хомунабыт, үлэлиибит диэн сүбэлэһии курдук буолбута. Онтон бу 2026 сылга буолла иккис форуммут. Бу форумҥа буоллаҕына хас биирдии улууска ийэ тыл түмсүү салаата баар буолан үлэлээн, түмсүүлэр тэриллэннэр, хайаан даҕаны бу салаата эрэ диэн буолбатах, баар туспа тэрилтэ курдук тэриллэн үлэлээн, бу биһиги билигин быыһык кэмҥэ оҕолор сахалыы саҥарар таһымнара олох күүскэ түһэн турар кэмигэр күүскэ ылсан үлэлээтэхпитинэ эрэ табыллар диэн оннук сыаллаах-соруктаах бу форум тэрилиннэ. Халайааччыбыт билигин Наталья Михалева-Сайа уонна үс солбуйааччы баар, ол быһыгар эмин эмиэ. Онтон бу форуммут икки күн буолла. Бастакы күнүгэр тоҕус түһүлгэннэн үлэ барда. Уһуйааҥҥа, алын сүһүөххэ оскуолаҕа уонна оҕолор бэйэлэрэ бу тылы хараанныыр үлэлэрэ оҕону сахалыы ааҕыытын көҕүлүүр үлэ, култуура эйгэтигэр сахалыы тыыннаах эйгэни тэрийии, төрөөбүт тылга олоҕуран элбэх тылланыы диэн ол эбэтэр били омук тылын бу төрөөбүт тылга олоҕуран үөрэтии, оҕо саҥатын кэһиллиитин төрөөбүт тыл көмөтүнэн көннөрүү диэн билигин логопедическай кыһалҕалаах оҕолор элбэхтэр дии. Уонна буоллаҕына Дьокуускай куоракка тыл эйгэтэ диэн нууччалыы сахалыы хайдах дьүөрэлээн үлэлииргэ туох ньымалар бааллар диэн оннук сүбэлэһии үлэтэ барбыта. Бу тоҕус түһүлгэҕэ барыта холбоон 550 тахса киһи кыттыбыта. Элбэх да киһи кэлбит. Араас улуустан 14 улуустан кэлбиттэрэ. Уонна буоллаҕына ону кытта аҕуһан оҕо Күн түмсүү. Күн түмсүү аҕуһан оҕо ол эбэтэр эмиэ били улуустан кэлэн мустан. Улуус аайы эмиэ күн түмсүү халаалардаах. Халаалара ханна эрэ тэриллибиттэрэ, ханна эрэ тэриллэ сылдьаллар, онон барытыгар тэриллиэхтээх диэн. Бу оҕо оҕо оҕону кытта үлэлиир тылбытын харыстыахха диэн диэ. Оҕо оҕону истэр булла. Оҕо оҕону ордук истэр диэн оннук билэ барбыта. Онтон иккис күҥҥэ буоллаҕына сүрүн мунньах диэн күнү быһа буолбута сарсыардаттан киэһэҥҥэ диэри онно оттон биһи бырабыыталыстыба салайааччылара Сергей Васильевич Местников, үөрэх култууратын министрэ Афанасий Иванович Ноев, Александр Николаевич Жирков уонна Дьокуускай куорат салалтатыттан эмиэ кэлэн министиэристибэ үөрэх министрин солбуйааччыта Ньургун Михайлович Павлов кэлэн кыттыбыттар. Ону таһынан бу улуустартан улуустарга тэриллибит ийэ тыл түмсүү салайааччылара эмиэ кэлэн тыл эппиттэрэ. Билигин бу форумҥа бэлэмнэнэн элбэх эмиэ хамсааһын буолла улуустарга. Холобура, эбии бу форумҥа биһиги сэтинньи ыйтан бэлэмнэммиппит. Онно холобура улуустары кытта үлэлэһии барбыта. Ол түмүгэр улуустарга эбии састааптар хаҥардылыннылар уонна холобура эмиэ көрсүһүүлэр, сугулааннар буоллулар, кэпсэтиилэр, мунньахтар ол курдук элбэх үлэ барда. Бу форум кэнниттэн эмиэ салгыы үлэ барыахтаах. Холобура, Аммаҕа эмиэ уһугулаан тэриллиэхтээх, туохха Уус Алдаҥҥа төрөппүттэр уһугулааннара тэриллиэхтээх. Онуттан буоларын курдук уонна бу ийэ тыл кэскилэ биир хамсааһына сылын аайы бу тыл күнүн декадатын чэрчитинэн буолар төрөппүт сугулаана буолла. Аха, онно буоллаҕына бу Ньурбаттан, Ньурбаттан кыайан кэлбэккэ хаалбыттар ровно халтараан суолга буолан массыына төттөрү төннөн игин Мииринэйдэр кэлэн уонна Уһунтаар нэһилиэктэриттэн холбоон үс сүүстэн тахса уон киһи улахан киһи уонна биэһунтан тахса оҕо эмиэ түмсэн бу улахан түһүлгэ буолла. Дьэ уопсайынан тоҕус түһүлгэнэн үрдээх элбэх киһи кытынна. Ол курдук бу Анисия уонна Саргылаана эһиги эмиэ биир түһүлгэни оҕону хайдах аахтарабыт, ааҕыыга хайдах чугаһатабыт диэн түһүлгэни иилээн-саҕалаан ыыттыгыт. Дьэ эһи түһүлгэҕит хайдах ааста? Ата биһи түһүлгэбитигэр 62 киһи кытта Уонна биһиэнэ стратегическай сессия киэбинэн бардыһы. Ол аата кэлбит дьон хамаандаҕа арахсан бараннар, билиҥҥи аныгы оҕону хайдах гынан аахтарабыт диэн бырайыактары толкуйдаатылар. Ону дьон наһаа үчүгэйдик этиилэри барыта резолюциябытыгар киирдэ дии. Аха, ким эрэ бу спортсменнары туһаныахха, тоҕо диэтэххэ ыччат кинилэри көрөр. Аха, билиҥҥи ыччат этин хаанын эрчийэрин наһаа сөбүлүүр дии. Аха. Сөбүлээн көрөр. Ким эрэ оҥоһуу өйү туһаныахха, роликтары оҥорон тарҕатыахха диэтилэр. Онно эттилэр уруок кэмигэр били уоскулаҥҥа радионан иһиллэ турдун сахалыы айымньылар диэн. Ким эрэ биһик ырыатыттан саҕаланар саха тылын билэрэ уонна уопсайынан истэ үөрэнэрэ диэн. Онон төрөөн тахсар ийэлэргэ роддомтан тахсалларыгар кинилэргэ хомуурунньук аудио хомуурунньук биэриэххэ наада биһиги ырыатын да дииллэр. Дьон санаата аһа элбэх идея бөҕөтө биэрдэ. Аха. Онон туохатай бу түмүктээх секция буолла. Мээнэ били кэлэн баран кыһалҕаны эрэ кэпсээһин буолбатах булла дьэ оҕо аахпат таахпат диэн буолбакка чахчы тугу гынабытый диэн түмүккэ аҕаллыбыт. Аха. Чахчы тугу гынабытый диэн маннык үлэлиир бырайыактары бэйэ-бэйэҕитигэр идеялары бэристэххит. Дьэ, Саргылана, эн тугуй? Ааҕар саха сирэ түмсүү туһунан этиэхпин баҕарабын. Бу түмсүү 2012 сыллаахха тэриллибитэ Иван Иванович Шамаев, Борис Иванович Павлов, Афанасий Гаврильевич Гуринов арчылан буолан. Топсайынан билигин ааҕыы наадата уонна ааҕыы көмө ньыма быһыытынан бу саха тылын эйгэтин кэҥэтиигэ уонна уопсайынан бу сахалыы өйү-санааны олохсутууга наһаа улахан суолталааҕын бу уонча сыл буолан баран өссө ордук күүскэ өйдөөн биһиги Мария Афанасьевна Мария Афанасьевна Кириллиналыын тыл билимин хандьыдаата литературовед эмиэ хаҥаттан сөргүтэнчэ хаҥалыы ньыманы толкуйдаан үлэлиэххэ диэн. Бу билигин наһаа элбэх информация кэмигэр биһиги оҕолорбут аахпат буоллар диэн аахпат оҕо хаҥарбат буолар хаҥарбат оҕо толкуйдаабат буолар буоллаҕа дии. Онон дьэ ханнык ньыманы толкуйдаан үлэлиибитий диэн. Онуоха буоллаҕына олус күүстээхтик ситимнээх үлэ барыахтаах эбит. Бу билигин учебник оҥоруута буоллун, саха литературатыгар саҥа кинигэлэри бэчээттээн таһаарыы буоллун, бу сахалыы бэчээт, холобурун сахалыы сурунааллар, хаһыаттар итиннэ барыта наһаа ситимнээх үлэ барыан наада. Уонна биллэн турар, дьиэ кэргэҥҥэ ааҕыы тэриллиэн наада буоллаҕа дии ааҕар эйгэ тэриллиэхтээх. Оттон туох диэн тугу аахтарабытый диэн бастатан туран тугу аахтарабытый ону холобурун оттон туох диэн билигин итиннэ эмиэ олох улаханнык быһаарыллыбакка турар тоҕо диэтэххэ биһиги бу уон сааһыгар тахсыбыт оҕону уон саастаах оҕону аахтарар кинигэбит тиэкиспит суох олоробут. Оото бу остуоруйа остуоруйаны ааҕан баран бүтэн хаалар оҕо. Ол кэнниттэн дьэ бу суруйааччы сойуустара туспа хакаас быһыытынан диэххэ соц хакаас быһыытынан бу дьон наадыйыытын толорор соругу туруорунан бу оҕо ааҕын баҕарар жанрдарын айымньыларын суруйан бэчээтэттэн таһаарыахтаах эбиппит. Онуоха буоллаҕына ити урукку көлүөнэ суруйааччылар итинэн наһаа үчүгэйдик үлэлээбиттэр эбит. Холобурун тылбаас ити өттүгэр наһаа хайдан турбут эбит. Холобурун Робинзон Крузо сахалыы тылбаастаммытын биһиги көлүөнэ билэр буоллахпыт дии холобурун дии. Амма Чыгыйа наһаа улахан жанрдаах ити Толстой романнарын, Шолохов романнарын тылбаастаабытын эмиэ билэбит. Билиҥҥи оҕо буоллаҕына холобурун билбэт. Аны туран буоллаҕына биһиги ити остуоруйа кэнниттэн тугу аахтарабытый диэн санаанан салайтаран бу ааҕар саха сирэ уонна саха тыла 400 номохтору оҕолорго адаптациялаан литературнай адаптация оҥорон үлэлээтибит былырыыны быһа. Онон былаана бу оҕо бэйэтин түөлбэтин номохторун билбэт. Холобурун Таатта оҕото Кээрэкээн туһунан номоҕу билбэт. Амма оҕото бөтүҥнэр тустарынан номоҕу билбэт буоллаҕына, бу кини бэйэтин киммин дьаһананыаҕай диэн. Онон буолан наһаа улахан проблема уонна ааҕыы проблемата буолбатах, уопсайынан өй-санаа уонна самоидентификация проблемата нууччалыы эттэххэ. Ити эһиги блоккутугар уопсайынан бу улаатан эрэр оҕоҕо, кыра оҕоҕо буолбатах да, туга ханнык кинигэни аахтарабыт, ханнык айымньыны аахтарабыт диэн вопрос көтөҕүллүбүтэ дии. Оннук ээ. Тыһыынча 995 сыллаахха Амма Аччыгыйа тоҕус төгүл тоҕо айымньыта суруллубута дии. Ол кэнниттэн оҕоҕо чугас айымньы оҕо эйгэтин сырдатар, оҕо күннээҕи олоҕун сырдатар айымньы сурулла илик эбит. Подростоктарга аналлаах. Оннук. Онон ити уон сааһыттан бу 18 сааһыгар диэри оҕону тугунан аахтарабытый туох ньыманан аахтарабытый туох материалы биэрэбитий диэн итиннэ вопрос аһаҕас турар. Онно буоллаҕына холобурун ити ол иһин кинигэ кыһатын үлэһиттэрин суруйааччылары мунньан ити кэпсэтии уопсайынан тэрээһин оҥоро сатыыр буоллахпыт дии. То уонна итиннэ уопсайынан бу туох диэххэ сөбүй ити ити кыһалҕа саха литературатын учуутала учууталын эрэ кыһалҕата буолбатах ээ. Итиннэ буоллаҕына холобурун саха театрын көрөөччүтэ уох хаалара ити эмиэ туспа ааҕыыны кытта эмиэ ситимнээх буолан тахсар. Холобурун аахпат киһин театрга сылдьыбат. Аахпат киһин саха тылын тылы өйдөөбөт биллэн турар. Уонна театрга сылдьан кини билэн турар спектакль сатаан көрбөт буоллаҕа дии. Холобурун биһи уонча сылынан бу аахпат көлүөнэ театрга кэлиэ дуо диэн эмиэ боппуруоһу туруоран ааспыкка Яна Угарова саха тыла 400 хамсааһын сүрүннээччитэ наһаа үчүгэй кэпсэтии таһаара сылдьыбыттара. Кулун тутар 25 күнүгэр Степной Дума балаҕаныгар. Онно буоллаҕына наһаа элбэх бу театр үлэһиттэрин оттон мунньан элбэх киһи мустубута. Онон наһаа үчүгэй кэпсэтии таххыбыта. Бу уонча сылынан, сүүрбэччэ сылынан саха театра көрөөччүлээх буолуо дуо диэн. Уонна билигин бу театр уонна көрөөччү кардыгар коммуникация бодоруһуу уопсайынан ситим баар дуо диэн. Мин оттон биир бириэмэҕэ итин ити ааҕыы проблематын тула кэпсэтии кэнниттэн библиотека үлэһиттэртэн ыйыппытым оҕо библиотекатын оҕолор төһө ааҕалларый диэн төһө сылдьалларый эһиэхэҕэ уонна төһө ааҕалларый диэн ону наһаа үчүгэй оҕолор кинигэ ааҕалларына ханнык кинигэни ааҕалларый диэн ыйыппытым һэ библиотекаҕа дьон нууччалыы кинигэлэр диэбиттэрэ Ата мин библиотекарь буолбатахпын. Үлэлиир эйгэм эрэ библиотека баар сөп. Мин буолла Кэскил хаһыкка наһаа өр үлэлээбитим. Аха, ол иһин ааҕыыны олох ити оҕону аахтарыыга эмиэ оччолортон икки тыһыынчаллартан дии. Олох иннэ этиэхпин баҕарабын. Хаһан уларыйбытай диэн. Чэ бастатан туран интернет киирбитин бар этэбит сөп. Олох уларыйбыта. Иккиһинэн ЭГЭ, ОГЭ, ВПР киирэригэр биир кэлим экзамен киириитигэр улахан охсуу онно туоһута буолабын сөп. Тоҕо диэтэххэ, төрөппүттэр аһаҕастык этэллэрэ. Биһиги сахалыы аахтарыахпытын баҕарбаппыт. Биһиги хоруйан мультик көрдөрөбүт. Ньууччалыы хаҥардын диэн, ньууччалыы биллин диэн. Сөп. Аха, Ютубу хааччахтаабаппыт. Тоҕо диэтэххэ, барыта ньууччалыы буолар батта ВПР-тан хаҕалаан диэн. Ити наһаа улахан хаһаннык даҕаны аҕытаасыйатааҕар, ханнык да үлэтээҕэр эмискэччи долгун курдук кэлэн 190 градуска уларыппыт мин этэбин эги оҕо уонна ити биир ситим кэлим экзамен диэн аттыыбытчы аха ол иһин туох этэ билигин таныыбын ээ тоҕо биһи хайдах гынаммыт бу ийэлэри итинник тиһидьэр ийэлэри сахалыы аахтарабытый диэн ону санаатым билигин Тыл диэн кыһалҕа буолбат. Ити тылтан, тыл кыһалҕатыттан, тыл били харгыстартан куттананнар этэллэр буллаадьы. Тохсус кылааска тиийэннэр кинилэр уу тылынан ньуччалыы сатаан кэпсиэ охтара диэн. Инник хорудах баар батта дии. Инник кутталлаах буолаллар этэ. Ол иһин буоллаҕына ийэлэргэ өйдөтүөххэ наада. Билигин этэбитчи сахалар өй хаста көрүҥэ баар диэн. Ийэ өй, оҕуруктаах өй, дьэ аха, мындыр өй диэн сөп. Ону билигин ийэ өй кэмэ кэллэ. Сөп ол аата ийэ тыл кытары ситимнээх. Тоҕо диэтэххэ буоллаҕына, Роботтар оҥоһуу өй үйэтигэр тиийэн кэллибит биһиги. Наһаа бутуллар кэм кэллэ. Хан бу дьиҥнээх дуу, сымыйа дуу, айбыттар дуу, оҥорбуттар дуу диэҥҥэ. Оҕо уйулҕата алдьанар кэмэ кэллэ. Мин киммини роботтыын да ыал буолар кэмнэр кэлиэхтэрэ диэн наһаа куттуллар батта дии. Ол кэмҥэ иннэ суруллан хаалбат, тостон хаалбат, саллан хаалбат ийэ өйдөөх оҕо хаалар. Сөп. Ону хайыннарар биһиэхэ ийэ тыла. Сөп. Аны туран билигин кулгааххар маннык кэтэҕин уонна эн дьоппуону кытары ийэ тылгынан да кэпсэттэххинэ тута тылбаастыыр. Оннук кэм кэлэн эрэр. Хаҕыланна. Ол иһин тыл харгыһа суох буолла. Эн бэйэн эрэ тылгынан сахалыы саҥара сырыт, кини нууччалыы саҥара ырыттын, кини дьоппуоннуу саҥаран ыттын. Уонна бэйэ-бэйэҕитин өйдөһөр үйэ кэллэ. Аан дойду үрдүнэн тыл маннык туга суох буолан хаалла, арахсыыта. Онон оҕоҕутун уйулҕатын эрэ өйдөөҥҥүт, кинини бу наһаа дьикти үйэ кэллэ. Биһи куттанар үйэбит кэллэ, тугунан бүтэрэн. Библияҕа аан дойду тылтан хаҕаламмыт буоллаҕына, билин аан дойду сыппыраҕы халҕанан барар диэн дии. Түмүктэнэри инде бэттэр просто сыппыры ийэтэ кэллэ диэн буллаа дии. Аха ол кэмҥэ оҕо бигэ туруктаах буоларыгар ийэ тылынан бэйэтин эйгэтинэн сырыттаҕына эрэ кини омук да быһыытынан билэр наанньа хаамай сүрүнэ киһибин диэн. Билин киһи уонна робот үйэтэ кэллэ. Омук эрэ диэн аха робот ол аха омук эрэ диэн кыһалҕа буолбатах бүтүн улахан киһи аймах кыһалҕата үүнэн кэллэҕэ дьи. Онон ийэлэргэ этиэххэ наада. Эһи ол тыл тыл диигит эгиэ диэн бүгүн баар хассын суох. Ол онно эрэ санааҥҥыт бүтүн омугу тыла суох хаалларымыаххайын диэн, матарымыаххайын ыччаты ол ааһан иһэр сорудахтарга анаан диэн. Оҕолорбутун биһиги бэйэтин тылынан хаҥардыаххайын, ол биир турукка бэйэтин билинэр, бэйэтин киһи быһыытынан билэрин курдук уйулҕата бигэ буоларын туһугар диэн. Оттон бу оҥоһуу өй тыл сайдыытыгар Дьэ, биһиги Национальный библиотека оҥоһуу өйүгэр бу Уһук Илиҥҥэ уонна Россияҕа инники күөҥҥэ сылдьабыт сөп. Ил Дархан даҕаны бу сурук бичик күнүгэр билиэтээн эппитэ. Бу Национальный библиотека биһиэхэ бастакы хардыылары оҥордо диэн. Билигин буоллаҕына биһиэхэ холобур истиҥ диэн бырайыактаахпыт. Ол онно холбоотоххуна Николай Лугинов Чыҥыс Хаан диэтэххинэ эр киһи уонна дьахтар куолаһынан ааҕан биэрэр. Ханы ити ханнык баар айымньыны ааҕын сөп. Аны кэрдиистээн бу чааһын ааҕыахпын баҕарабын, бу баһын ааҕыахпын баҕарабын диэтэххинэ, эн кулгааххар бу наушник кэтэн бара сылдьаҕын уонна истэҕин диэн. Сөп. Аны туран хаҥа бу хаҥарбыппын тута тиэкискэ хурукка тиһэн иһэр саҥа сурук диэн баар. Сахалыы хуруйар. Диктофон курдук саҥараҕын уонна сахалыы хуруйан эрэр. Сөп. Аны би Яндекстарга үлэлэһэбит. Ону мин договорынан Яндекстарга үлэлии дьарбылаан дии. Ону тылдьытын наһаа үчүгдүк оҥорон эрэллэр. Күн аайы ыыталлар бэрэбиэркэлэтэ. Олох үчүгдүк тылбаастыыр буолан эрэр. Хэп ол аата билигин этэбин дьиэти баарын эппитим курдук тыл хааччаҕа суох буол, харгыһа суох буолар диэн. Тута барытын тылбаастаан иһэр, кулгааххар иһиллэн иһэр диэн курдук. Аха. Уонна бу саҥа Ынырылыс Voice диэн дьон хаҥатын хомуйаллар. Кинилэр бааза оҥороллор. Алиса, Сири курдук киһи кэпсэтэр виртуальнай көмөлөһөөччү оҥорорлор. Аха. Хайдах баара куоластаах, хайдах баар былдьары буоллун, ыллаан да хаҥырар буоллун, түргэнник тэтимнээхтик хаҥырар буоллун, ону өйдүүр оҥоһуу өйү сахалыы. Сөп, ол иһин дьон саҥатын хомуйарга бары актыыбынайдык, көхтөөхтүк кыттыахпытын наада. Ото биир түнэн үчүгэй бу оҥоһуу өйү биһиги бэйэбит туспутугар аха үйэти тылбытын үйэтитиигэ. Аха хаалларар буоллахпыт чукуйар ситимигэр. Онто биир өттүтүгэр ити ааҕыы диэн биллэн турар өй барыта бу ааҕыыны кытары сибээстээх. Биир сайдыыны кытта бииргэ баран иһиэхтээх. Өйү уонна толкуйу сайыннарар ньыма буоллаҕа дии. Ону Иван Иванович Шамаев этэр дии. Бу кини математик буоллаҕа дии. Уонна уопсайынан математикаҕа, информатикаҕа дьоҕурдаах оҕолор ити уопсайынан аан дойдутааҕы олимпиадаларга Кытай уонна Индия оҕолоро эбиттэр. Тоҕо кинилэр оннук дьоҕурдаахтарый? Тоҕо диэтэххэ бэйэлэрин ийэ тылларын билэллэр. Ону ааһан өссө элбэх тылы баһылаабыт оҕолор. Тойтаха ити дойдуларга элбэх диалект баар буоллаҕа дии. Хас да диалегы оттон баһылаабыт, ону таһынан омук тылларын билэр оҕолор. Английская бэһээт билэллэр оҕолор. Ону балаана холобурун ити туохтарга буряттарга кинилэргэ кэнники кэмҥэ математиктара хайаан хаалбыттар эбит. Бары гуманитарий буолан хаалбыттар сөп. Аны бу тоҕо математикаҕа дьоҕурдара мөлтөөбүтүй диир буоллаха кинилэр биллэн турар Тылларын тылларын сүтэрэн эрэллэр диэн. Бурятияҕа не диэн кыһалҕа баар диэн куруук этэр буоллулар кэнники Оннук. Ону аны туран баланы мин оҕолорбуттан ыйытабын ээ толкуйдаан көрүҥ ээ бу биир тылы баһылаабыт мэйии үчүгэйдик үлэлиирэ буолуо дуу, икки тылы баһылаабыт мэйии үчүгэйдик үлэлиирэ буолуо дуу диэн. Ону биллэн турар, икки төгүл күүстээх буоллаҕа дьоннук мэйии. Онон холобурун дьэ бу киһи бэйэтин мэйиитин хайнарын баҕардаҕына кини икки тылынан тэҥинэн отон толкуйдуохтаах уонна Тон хаҥарыахтаах буоллаҕа дии. Дьэ биһи билигин кылгас угуйукка барыахпыт, ол кэнниттэн биһигинниин бииргэ буолаар. Күндү көрөөччүлэрим уонна истээччилэрим, биһиги Ийэ тыл форум кэнниттэн дьэ туох санаалар оноолор, туох саҥа бырайыактар үөскээн төрөөн тахсыбыттарын туһунан кэпсэтэ олоробут. Дьэ Вилюяна, эйигиттэн миэхэ Манна били уһуйаан түһүлгэтэ уонна туспа оскуола түһүлгэтэ диэн баар этэ. Ол түһүлгэлэргэ уһуйаан сахалыы иитэр-үөрэтэр уһуйааннар түмсүүлэрэ диэн тэриллибитэ сөп. Уонна буоллаҕына алын сүһүөх учууталларын түмсүүтэ. Тоҕо маннык тэриллэрин көҕүлээтибит диэтэххэ, бастатан туран оҕо тыл дьиэ кэргэҥҥэ тылланар биллэн турар сөп. Ол гынан баран ол салҕанар тэрилтэтэ уһуйаан буоллаҕа дии. Бу төрөппүккэ өйдөтүү үлэтин ыытар кыахтаах дьон иитээччилэр эмиэ уонна учууталлар эмиэ буолаллар сөп. Тоҕо диэтэххинэ били мин чинчийии биһи чинчийии ыыппыппыт бу тыл программатын чэрчитинэн онно буоллаҕына көстүбүтүнэн үчүгэйдик үлэлиир иитээччилэр оҕолоро үчүгэйдик сахалыы саҥараллар сөп. Ол кинилэр буоллаҕына оҕолору кытта үлэлиир буолан буолбатах. Уонна биллэн турар оҕолору кытта үлэлииллэр. Ону таһынан төрөппүттү кытта эмиэ үлэ бөҕөтө эрийэр буоллаа дии. Бу төрөппүт хайдах үлэлиэхтээҕин, тоҕо үлэлиэхтээҕин билбэтэ элбэх. Ол эмиэ чинчийиигэ көстүбүтэ. Кини холобура бу хахалыы эйгэлээх улуустарга, сирдэргэ төрөппүт бары кэриэтэ бу икки тылланыы уонна элбэх тылланыы маннык иһигэр саха тылын баһылыыра наадалаах диэн өйдиинэн өйдүүр 96 бырыһыан. Ол гынан баран хайдах гынан ону тэрийиэн билбэт. Ону кыайан тэрийбэккэ оҕотун нууччалыы хаҥарбытын кини били защитная реакция курдук бу көмүскэнээри э мин оҕом нууччалыы да хаҥарбыт өһөп диир. Дьигинэн иһигэр өйдүүр. Ол гынан баран били оҕото нууччалыы хаҥаран хаалбыт, ол иһин кини оннук көмүскэнэр эмиэ түгэннэрдээх буолар сөп. Методин билбэт буоллаҕа дии. Ньымаларын билбэт. Аха. Онно буоллаҕына бу көмөлөһөр биһиэхэ дьон иитээччилэр алын сүһүөх учууталлар булуохтарын сөп. Ити бастакытынан. Хөп төрөппүтү кытта үлэҕэ көмөлөһөөччүлэр диэн. Иккиһинэн буоллаҕына, бу наһаа элбэх уһуйааҥҥа бэйэтэ методика оҥостон, бэйэтэ ньыма оҥостон олус айымньылаахтык үлэлиир иитээччилэр бааллар. Хөп? Бааллар, аха. Ол эрээри ол Ол үлэ түмүктээх дуу, суох дуу, хороҕо түмүктээх буолар. Кырдьык оҕолору наһаа үчүгэйдик саҥарар буолбуппут. Хороҕор буллаҕына, били наһаа үчүгэйдик олоҥхону кэпсиэҕэ сөп. Просто үс бу үс дойдунан айыылар ааттарын бартын билиэҕэ, ол гынан баран иэдэс диэни хаас сүүс диэни билиэ уоҕа. Хэп солнышко диил дьиэҕэ бэтэр сөп. Ол иһин буоллаҕына бу дьэ манна бу билиҥҥи оҕо таһымыгар сөптөөх ньымалар оҥоһуллан тахсаллара ирдэнэр. Ону норуот дьон-сэргэ бэйэтэ оҥорон таһаарыахтаах. Ол оҥорон таһааран бэйэ-бэйэтигэр бу үллэстэн хайдах үлэлиэхтээҕин толкуйдаан таһаарар бу түмсүүлэр буолуохтарын сөп. Бу холобура уһуйааҥҥа түмсүү хас үс аайы ый аайы били көрсөн сүбэлэһиэхтээхтэр оччоҕуна онно били дьэ үлэ барыахтаах дии. Наһаа элбэх дьиҥэр бу уһуйааннарга методичка игин бөҕөнү оҥорбуттар ону таһаарар игин үлэ барыан сөп этэ тарҕатар үлэ хайда эрэ били уһуйаан иитээччилэр бэйэлэрин үлэлэрин маны тутан барадьаллар ону бэйэлэрэ эрэ үлэлииллэр ону хайдах эрэ хитэри тарҕаммат курдук буолар. Аны алын сүһүөх саастаах оҕо бу чэ тылын оҕо уһуйаан сааһыгар баһылыыр эбит буоллаҕына, алын алын сүһүөххэ оҕо толкуйдуур ньыманы баһылыыр. Ол толкуйдуур ньыманы сахалыы баһылаабатаҕына, кини бу тылын толкуйдуур ньыма быһыытынан сүтэрэр. Ол иһин бу манна эмиэ олус күүстээх үлэ барыахтаах манна эмиэ суолталаах диэн. Дьэ биһиэхэ түлпүөн киирдэ диибит, истэбит. Алло, үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Тылбытын көмүскээччилэргэ эҕэрдэ үлэҕитигэр ситиһиилэри. Мин манна куораттан бу Жаков Сивцев Мин маннык этиэхпин ити Саха театрын ыҥыраҥҥа ити мунньахтаабыккыт дии, сүбэлэспиккит. Онно ити кырдьык сөпкө эппиккит. Биһи сүүрбэччэ сылынан сахалыы саҥарар оҕобут аҕыйыыр куттала кэллэ дии. Ону аһары баран мин эттэхпинэ сахалыы саха оҕобут даҕаны, олохтоох омуктар оҕобут даҕаны олох лаппа аҕыйыыр, икки төгүл аҕыйыаҕа. Онон ити боппуруоһу биһи тылы кытта бу сахалар биһиги оҕолорбут төрөөһүннэрин, ахсааммыт элбээһинин, естественнэй туох элбээһиммитин боппуруоһу тэҥҥэ туруоран аҥардас тылынан эрэ буолбакка, тыл наадатын наада. Ол гынан баран ахсааммыт суох буоллаҕына, ол тылбыт даҕаны суох буолара чуолкай. Бары бары суох буолар. Үлэһиппит да суох буолар, туохпут да суох. Онон ити общественнай хамнааһыннар маладьыастар. Мин ити бэйэм мин кыратык дьасалаабытым. Онтон бу сахалар элбээһиннэр тустарыгар мин ити этэбин этэбин араас инстанцияҕа барытыгар киирэммин даҕаны тоҕо итиннэ улаханнык ким да болҕомтону уурбат эрэ. Этэбин дии икки аны сүүрбэччэ сылынан икки төгүл ыччаппыт ахсаана аҕыйыыр. Оҕо төрөөһүнүн статистиката оннук көрдөрөр. Онон бары бары олохтоох омуктар республикабытын тутан олорор олохтоох омуктар итиннэ ылсыахайын общественнай хамнааһынтан саҕалаан государственнай структураларга таххар. Махтал. Оннук сөп аһаам. Олох наһаа үчүгэй вопрос биэрдэ ити Яков Сивцев. Мин эмиэ бэйэм олох итинник тиийим. Ханнык баар улахан трибунаҕа биэрэр түгэннэригэр, тыл биэрэр түгэннэригэр эбэтэр күн аайы статуспар баһаалыста биһиги буоллаҕына болҕомтобутун бу ыччаппыт ыал буолуутугар уонна элбэх оҕо оҕо төрүүрүгэр ууруохтаахпыт. Сөп тоҕо диэтэххэ тыл диэн норуот, норуот диэн ахсаана. Хайдах даҕаны маннык үлэлээппитин иһин биһи ыччаппыт аччаан иһэр буоллаҕына көрүөххэйин отто кырдьыгы көрүөххэйин ыал буолуу олох аҕыйах элбэх оҕолонуу олох аччаата дии Һоох билиҥҥи ыччат наһаа хойутаан ыал буолар эбэтэр олох аан дойду үрдүтүгэр депопуляция диэн депопуляция диэн туох бара турар көстүү бу буоллаҕына Японияҕа буоллун Англияҕа буоллун ыччат төрөөбөт билигин ыал буолбат Ол кыһалҕата турда улахан сөп. Бу тылы кытары олох быһаччы ситимнээх дьаһаныбын сөп. Ону буоллаҕына ааста дии бу форумҥа онно үчүгэйдик эппиттэр. Суорумньуну олох күүскэ үлэлэтиэххэйин диэн. Биһиги аһа ыал буолууну бастаан көҕүлээтэхпитинэ, саха дьиэ кэргэттэрэ саха ыала элбээтэҕинэ эрэ биһиги ол кэнниттэн дьэ тыл туһунан маннык кэпсэтэр кыахтанабыт диэн. Биллэн турар бу форумҥа ити уопсайынан тыл боппуруоһа наһаа элбэх ити эйгэни таарыйар. Оннук эбит. Наһаа элбэх эйгэни Култуура да буоллун, ол курдук бу ол курдук бу форумҥа эмиэ ити туһунан этиллибитэ. Уонна тыа хаһаайыстыбатын боппуруостара эмиэ билэ пипи курдук аһылык боппуруостара. Онон буоллаҕына хас форум аайы иһин биир итинник элбэхтик этиллэр уонна биир кыһалҕа баар эбит өссө сөп төрөппүттэргэ улуустарга төрүүр роддомнар хуох буолан эрэллэр эбит. Манна кэлэн Манна төрүүллэр. кэлэн төрүүллэр. Ити эмиэ холобура ити курдук кыһалҕалар эмиэ тахсаллар. Дьэ биһиэхэ эмиэ телефон киирдэ истиэҕин. Алло, здорово, Здорово. Окурскайтан муҥас кэлэбин. Оттон саха дьахталлара барахсаттар кэмдэ инники инники сылдьаллар. Оттон бу мунньаҕын көрдөххө үксэ дьахтар буолара мунньахха. Туох отчуот буоллун, туох буоллун барытыгар кулуупка иһин мунньахха кэлэн дьахталлар кэпсэтэллэр, туруорсаллар. Эр дьон буоллаҕына сахайдара тугунан ник диэнинэн саптынан дьонно бэчистибакка бассаапка эрэ манатаах туойбута буолаллар даҕаны. Уопсайынан эр дьоно суох омук суох буолла. Онон олох бука ассимиляция быһыытынан олох да 35 сылынан бука эстэрбит буолуо дии саныыбын. Оттон бэйэм туспун эттэхпинэ суох диэн. Оттон куруук ону маны өйдөөҕүмсүйэҕин иһин диэччилэр. Оттон үс оҕобун манна Бокоросейга нуучалыы детсадка үөрэммиттэрэ, эһиллибиттэрэ. Онтон нуучалыы оскуолаҕа үөрэммиттэрэ. Оттон иһин сахалыы билэллэр, саҥараллар. Только хаһыаты гына аахпаттар. Ону аны туран сиэннэрин буолан олохтон нуучалар куоракка олороллор. Ону хайдах да уонна Бокоросейга киирэн үөрэтэр кыах суох буолла. Аны туран туох диэн Сахалыы үөрэтсэр кылаастарга буоллаҕына учууталлар оҕолору көрдөөтөхтөрүнэ Олох туохтаабаттар төрөппүттэр оҕолорун биэрбэттэр үһү. Холобура бу Өктөмҥө сахалыы кылааска оо үөрэммэт нууччалыы кылааска бараллар үһү. Ото дьиэни киһи интеллигенция 60 сылларга Расул Гамзатов кэлэһэллэн биһи туохтарбытын суруйааччыларбытын мөхпүт этэ. Эһи кимиэхэ суруйаҕытый буотун иһиттэххэ көрдөххө барыта оҕолоргут нууччалыы саҥараллар диэн мөхпүт, сэмэлээбит этэ. Ол уровна тиийэн кэллэ дии. Оны той кырдьыгынан бу сирэйдээн, харахтаан, ааттаан-суоллаан туран ити учуонайдарбыт да олох туохтулаах туһата суох дьоннор. Төһө туран түөлбэ сыллар киирэннэр олох тылбытын буккуйа ааста. Дьол саламта диэниҥин диэн, тыл этинэр диэниҥин диэн, ол түөлбэ сылларынан букуллааннар дьоммут. Итиннэ телевизорга, радиоҕа ол барыта саха тылын кэбилээн кээстилэр. Ити Ермолай Скрябин эпкэтэрди. Аха. Сөпкетте ди. Баарын аҕай оҕолорун аха ньучча кылааһыгар киллэрэ сатыыллар диэн. Сөп инне буллаҕына оҕолорун били ийэ тыл кэскилэ өрөспүүбүлүкэтэ хамсаан төрөппүттэргэ түлэлиир тэрилтэһэ. Онно буоллаҕына холобура ити тоҕо элбэхтик мунньахтары ыытабыт. Бу улуустарынан сылдьан, кэрийэн уонна оттон семинардары гин ыытабыт сөп. Онно буллаҕына эмиэ били хаһан баҕара психология курдук тас көстүү уонна дьиҥ иһин били биричиинэтэ диэн баар сөп. Онно буллаҕына дьиҥ иһин биричиинэтэ бу оҕолорун тоҕо сахалыыга биэрбэт диир буоллахтарына биир биричиинэ төрөппүттэр бэйэлэрэ сахалыы үчүгэйдик билбэттэр. Бу билигин эгии оҕолорун биир кэлиммити экзамен оҕолорун оҕолоро диэн ааттыыбын. Били 2000 сыллардаахха ити үөрэнэн бүтэрбит оҕолор бу саха тыла миэхэ наадата уох, туһата уох диэбит били өйдөөх санаалаах улааппыт төрөппүттэр ити бииринэн хэп. Иккиһинэн буоллаҕына ити ньымалары билбэттэр диэтим дии. Инньэ гынан оҕолорун нууччалыыга барбытын бэйэлэри билбэккэ хаалаллар. Ол билбэккэ хаалаллар уонна мин оҕом нууччалыы хаҥарар хахалыыга хатаан үөрэниэ суоҕа диэн толкуйтан ити нууччалыыга биэрэллэр сөп. Уонна буоллаҕына ол нууччалыыга аны буоллаҕына маннык уопсайынан төрөппүт күннээҕинэн олороро биллэн турар үгүс буоллаҕа дии. Ол Тэтим түргэн баҕайы буолла олох. Уонна сэлээннээһин баар. Сэлээннээһин сэлээннээһин уруккуттан баар. Төрөппүт оскуолаҕа Вот. Ол иһин буоллаҕына, били ити төрөппүт түмсүүлэрин биһиги тэрийэ улуустарга хэп. Төрөппүт төрөппүтү кытта үлэлээтэҕинэ өйдөтүү үлэтэ били туохтук барар диэн хэп түмүктээхтик ылыннарыылаахтык. Ол туһугар биһиги буоллаҕына холобура ийэ тыл кэскил төрөппүттэр кытта үлэлиир өссө күөрэгэй түмсүү баар хэп. Кинилэр буоллаҕына били тугунан социальнай ситимнэринэн тахсан биирдиилээн төрөппүттэри кытта үлэлээн араас квизтары ыытан игин үлэлииллэр. Онтон ийэ тыл кэскилэ буллаҕына төрөппүт кэмитиэттэрин бу сахалыы саҥаҕа хайыһыннара сатыыбыт. Анал били төрөппүттэр түмсүүлэрэ бааллар, олору сахалыы саҥаҕа хайыһыннара сатыыбыт эп. Тоҕо диэтэххинэ төрөппүт кэмитиэттэригэр били көхтөөх, туохха эрэ кыһаллар, бэйэлэрин били кыайан этинэр кыахтаах дьон онно мусталлар эп. Олору саха тылыгар хайыһыннардахпытына биһи күүстээхтик кыайар кыахтаахпыт. Онон буоллаҕына биһи икки тэрээһиннээхпит үнэтэн кэбиһим дии билигин. Бу төрөппүт сугулаана диэн тэрийэбит сыл аайы холобура бастаан Дьокуускайга барбыт онтон Мэҥэ Хаҥаласка онтон Намҥа быйыл Сунтаарга буолла һэ. Онно буоллаҕына Сунтаарга билигин ти оҥорбуппутугар онно төрөппүт түмсүүтэ тэрилиннэ, халайааччыта талылынна уонна бэйэлэрэ былаан оҥостон үлэлиэхтээхтэр. Били хас биирдии уһуйаантан, хас биирдии оскуолаттан төрөппүтү ыланнар сөп. Ол ол кинилэр буллааны бэйэлэрин уһуйааннарыгар били оскуолаларыгар үлэ ыытыахтаахтар өйдөтүү үлэтин. Ол оннук били ситимнээхтик бу халайыылаахтык үлэлээтэхпитинэ хин кыайа сатыа этибит диэн сугулааны бу ньыманы опыт атастаһыы ньыманы бэйэ-бэйэҕэ үллэстии быһыытынан оннук үлэлиибит уонна түмсүүлэри тэрийэбит уонна педагогтар дьаарбаҥкалара диэн сыл аайы буолар ол онно эмиэ ийэ тыл түмсүү ийэ тыл түһүлгэтин тэрийэбит ол саамай элбэх кыттааччылаах түһүлгэ билигин ол ийэ тыл түһүлгэтэ буолла. Эп, ол аата буллаҕына дьон кыһаллар. Төрөппүттэр эмиэ бырайыактардаахтар кэлэн кэпсииллэр. Иитээччилэр бырайыактарын туһунан үлэлэрин туһунан киһи этэ барбат. Учууталлар эмгэ эмиэ баар. Ону кэлэн кэпсииллэр, ону биһи көрөбүт эмиэ опыт атастаһыы быһыытынан, тарҕатыы быһыытынан оннук барар ити. Төрөппүттэр диэн, онто ити Ермолай Скрябин этте дии дьахталлар барахсаттар кэлэн олороҕут диэн. Тоҕо диэтэххэ тэбин ийэ тыл ааттыын ийэ, ийэ тыла. Хеп, хайдах да гын бу ийэттэн тутулуктаах диэммин. Ийэ үүтүн кытта. Ийэ батыһыннара Ону кими ханыыбын? Арай кабинеппытыгар ким кэрдэ? Учуонай бөлүһүөкпүт бары билэр Виктор Данилович Михайлов барахсан. Хеп, онна кэпсээтэ ону мин эдэрбин буллаа дии. Оттон бэйэн оҕолорун сахалыы хаҥараллар дуо диэн ыйыттым. Хеп, ону хайыстын этте. Анисия, ийэ тыла диэн ол кини эппитэ миэхэ өйбөр хаалалла. Ийэ тыл диэн ийэ тыла диэн. Мин бастаан дьэ кыһалламмын оҕолорбун сахалыы үөрэтэ атаатаҕым диэн. Онтон күнү быһа дьиэҕэ уһуохпун, оҕо ийэтин кытары сылдьар, онон сахалыы тыллара хаалан хаалла, хатаан хайдыбата, хаҥарбатылар диэн. Онон өскөтүн төттөрү эбитэ буоллар диэн. Туохта ийэлэрэ саха, онтон аҕалара ханнык баар отун ньучча атын омукта буоллаҕына бу оҕо хахалыы билиэн сөп диэн кыах баар диэн. Онон ийэлэргэ наһаа улахан эппиэтинэс турар. Онон онно этте дьи бу үс дьахтар кэлэн олорор диэн этиэхпин баҕарабын. Кини кыһалҕаны туруорда ди Покровскайга улааппыттары өйдүүллэр эрэ унаатаан аахпаттар диэн ити хахал хаһыты. Биһиги оҕолорбут үһүөн Вильяна да буоллун, Саргылана да буоллун мин оҕолорум Жуковскай куоракка улааппыт нууччалыы кылааска сылдьыбыт оҕолор үһүөн уу сахалыы саҥараллар. Онон эйгэ дуу туох диэн буолбатах ийэттэн, дьиэ кэргэнтэн тутулуктаах. Биһи билигин кылгас угуйка барыппыт, ол кэнтэн биһигини бииргэ буоларын. Күндү көрөөччүлэрим, истээччилэрим, биһиги ийэ тыл эйгэтин кэҥэтии, сайыннарыы туһунан кэпсэтэ олоробут. Онуоха дьэ ити биһиэхэ түлпүөн кэлбитэ дии Ермолай Скрябин эппитэ. Эр дьон суохтар, аны онуоха да бу Анисиетта ийэ тыл диэн, ийэни кытта быһаччы иһитимнээх диэн. Ол гынан баран, аха, эр дьон төрүт дьарык нөҥүө онно оҕолору сырытынаран, бэйэлэри түмсүү тэринэннэр үлэлии сылдьар сирдэрэ элбэх, оскуолалар даҕаны отту айыы кыата. Наар аха, оннук үлэлэтэн оҕолорго дьи бу сылгыһыттарга илдьэн, куйуурдатан, игин. Балыктатан. Ылсан эрэллэр эр дьон. Эр дьоннор эмиэ бааллар диибит. Ити ааҕыы секциябытыгар наһаа Петр Табунанов диэн Амма Амматтан кэлбит этэ. Төрөппүт кэмитиэтин бэрэссэдээтэлэ. Кини буолла хамсааһын тиийэн хаҕалаабыт диэн иһиттибит, үөрэ иһиттибит. Ити курдук наһаа эр дьон элбэх оҕолоох ыал аҕалара бааллар. Уонна аҕа сүбэлэрэ диэн бааллар. Ол кинилэр эмиэ үлэлииллэр. Уонна эр киһи ирдэбиллээхтик сыһыаннаһар буолан олох атыннык баҕарар. Барар. Холобура биһиги ийэлэр били тапталынан чоннук кыын ити нууччалыы хаҥардаҕына он тылбаастаан биэрэн онтон эр киһи киирдэ уонна хахылыы хаҥар бүттэ диэн. Онон буоллаҕына, аха, ол иһин буоллаҕына, ити өттө эмиэ баар булуохтаах. Барыта ол имэриинэн буолбакка ирдэбил эмиэ баар булуохтаах. Оннук онно хэлээннэһии суох буолуохтаах уопсайынан. Хас биирдии киһи көхтөөх буолуохтаах. Быраас буолун, юрист буолун, ветеринар буоллун, ийэ буоллун, аҕа буоллун. Ийэ буоллун, аҕа буоллун, эһээ буоллун, эбээ буоллун. Кини саха литературатын учуутала холобурун бу методистар оҥорон биэрэхтэрэ бу учуобунньугу оччоҕуна дьэ үөрэтиэҕим үчүгэйдик диэбэккэ эрэ бэйэтэ инициативатынан, бэйэтин баҕатынан бэйэтин көрүүтүнэн бу үөрэтэр материалын байытан биэрэхтээх буоллаа. Холобур, мин республиканскай лицей-интернакка ону сон бирис класска үөрэтэбин саха литературатын. Онно буоллаҕына бу учуобунньук тутула оччото уоҕун өйдөөтөҕүм диэ материала. Уонна бу онус класска сүүрбэ хаҥа айымньыны үөрэтэбин. Уон биирискэ сүүрбэ хаҥа айымньыны. Уонна уопсайы холбоотоххо бу оҕолор икки сыл устата төрдүөн хаҥа айымньыны үөрэтэн бараллар. Онно холобурун ханнык айымньылар суохтарый диэ. Ол айымньылары мин киллэрэбин хэп Чысхаан Мааппата суох, Дмитрий Таас Кыһыл көмүс хоруоба суох, Софрон Данилов От үрэххэ суох, Эрлик Аристин Кэриэс туолуута, Амма Аччыгый атаҕаста була, сынньалаҥҥа. Ити айымньылар суохтар. Хаамай литература көмүс кылаата. Ону булаана бу айымньылары учуутал төһө баҕарар киллэрэр кыахтаах дьиҥинэн хэп. Уонна буоллаҕына мин этэбин оҕолорго мин эһиги бу икки сыл устата саха литературатын туһунан наһаа үчүгэй өйдөбүл ылан хаалбатаххытына эһиги атын идэни баһылаан атын хайысхалаах үлэһит буолуоххут диэн дьиэ-уот тэриниэххит оҕолонуоххут урууланыаххыт уонна литература туһунан өйдөбүлү 20-30 сыл устата отон атан хаалан өйдүөххүт суоҕа буоллаа дии диэн ото уопсайынан ол иһин хас биирдии киһи бу хэлэннээбэккэ холобурун ийэ аҕаны кэтэспэккэ аҕа ийэни кэтэспэккэ оҕотун сахалыы саҥардаһатыахтаах аны туран буолан оҕолорбут билигин бу Лиана бу Баобаб. Дууп диэн тыллар кимнээҕэр үчүгдүк билэллэр һэ. Уонна хатыҥ диэн тылы билбэттэр, тиит диэн тылы, бэс диэн тылы билбэттэр. Аны үөннэр бу үөн-көйүүр Үөн-көйүүр олох барыта нууччалыы буолан бар. Кымырдаҕас диэн тылы билбэттэр барыта стрекоза, Хомурдуос, паук, аха, бар, аха, паук, бабочка, бабочка диэн буола сылдьар. Ити итини барытын оттон төрөппүт оҕотун батыһыннара сылдьан ити өйдөбүллэри көрдөрүөхтээх Упсана ити сэлээннэһии суох буолбатын диэн ити уһуйааҥҥа уонна оскуола алын сүһүөххэ били түмсүү тэрийэ сатаатыбыт сөп. Хаһан эрэ ол кинилэргэ ньыманы, методиканы, учебнигы оҥорон биэрэллэрин кэтэспэккэ бэйэлэрэ били дьигинэн учуутал ону учууталга ол табыллар ээ уруогун кэмигэр бэйэтэ баҕаран туран эбии хайысханы киллэрэн эбии үлэни ыытан биллэн турар ол үлэлээх ол гынан баран билигин хас биирдии киһи үлэлээбэтэх, хас биирдии төрөппүт, хас биирдии учуутал, хас биирдии иитээччи эбии үлэлээбэтэхпитинэ биһи тылбытын сүтэрэр кыахтаахпыт. Маннык диэн кыһалҕа баар этэ. Мин эти оҕо уһуйааннарыгар сылдьааччыбын, онуоха буллаҕына оҕо уһуйааннарыгар ити фольклору, олоҥхону, усаныта фольклор араас көрүҥүн наһаа үчүгэйдик үөрэтэллэр. Наһаа үчүгэйдик хахалыы хаҥаран бу куорат сиргэ оннооҕор оҕолор наһаа үчүгэйдик олоҥхолуур, туойар, ыллыыр буолаллар уонна араас оскуолаҕа баран хаалаллар оҕолорбут уонна сүтэрэн кэбиһэбит дииллэр. Онтон оҕолоро буллаҕына ол дьарыктарын халҕаабатах буолаллар, онтон наһаа хомойоллор дьэ иһитиннэ ситим. Оттон аха биллэн турар манна хитим тэриллиэхтээх ону маннык ирдэбил курдук турара буоллар диэххэ били хахалы уһуйаантан хахалы кылаастарга барыҥ диэн үлэ барыахтаах. Онуттан ол туһунан бу уһуйаан түһүлгэтигэр эмиэ кэпсэппиппит. Бу хахалы уһуйааннар бары төрөппүттэргитин хахалы оскуолаҕа кылааска баралларын курдук гына үлэ ыытыахха диэн. Биллэн турар оннук үлэ барыахтаах ол гынан баран били олорор түһүл туохтарынан диэн ди ханнык бу түөлбэҕэ олороллорунан ол оскуолаҕа киирэллэр диэн билигин ирдэбил баар ол иһин ол оннук хороҕор кыаллыбат буолар ол гынан баран төрөппүт билигин мин бу сахалыыга биэриэхпин баҕарабын диэн хайыбылыанньа хуруйан онно олох хайыбылыанньатын туолуор диэри туруорустаҕына билигин ол оннук табыллар дьиҥэр. Көр, Анисия, эһиги секциятыгар Фёкла Полдовская диэн да ити оҕолорго төрүөн инниттэн биһи кырыатын иһитиннэриэххэ диэн. Диэн эппитэ кини ити аны хомуурунньук оҥорон тарҕатыахха эдэр ийэлэргэ диэн. Ити мин ахан интэриэһинэй дии. Уопсайынан ити хака тылын тарҕатыытыгар ити ырыа диэҥҥэ кэллибитчи. Хатырҕаатара кэсэппиппит аха оҕолортон ырыаттан сахалыы ырыаттан үөрэнэллэр эбит кинилэрсэ. Аха биһиэхэ саха тылын тарҕатар блогердарбыт, ырыаһыттарбыт, артыыстардарбыт, артыыстарбыт буллаҕа дии. Киинэлэрбит. Бу дьэ стендаптар igen. Наһаа улахан кинилэр туох оҥоро сылдьаллар чахчыта даҕаны. Өйүөхпүтүн наада ити дьоммутун. Кинилэри үтүктэллэр. Ити стендаптар кэрийэллэр дьик гастрол. Олох аха саала иһэ тобус толору буолар дии. Тобус толору. Оҕолор наһаа сөбүлээн көрөллөр. Наһаа сөбүлүүллэр, үтүктэллэр. Аха. Ол иһин ханыыбын ити артыыстар барахсаттар концердээрлэр аренда бөҕөтө төлүүллэр дии. Хайда эрэ саха тылын тарҕатааччыларга кинилэргэ өйөбүл баар буолуохтаах. Эбэтэр кинилэр концертэригэр бу хиджаҕа дуу, бу джидаҕа дуу сылдьалларыгар кинилэргэ Пушкинскай карта курдук сахалыы концертэргэ сылдьарга диэн эмиэ тугу эрэ биһи культура министерствебит толкуйдуон наада эбит диэн. Аха, тыл эйгэтин кырдьык үчүгэй ырыһыттар тарҕаталлар. Оҕолорум иккиэн түөлбэнэн түөлбэнэн ити оскуолаҕа барыы буолан иккиэн нуучча кылааһыгар үөрэммиттэр. Та уолум билигин саха кылааһыгар түөрт сылы быһа нуучча оскуолатыгар нуучча кылааһыгар үөрэнэ маан көспүтэ. Кинилэр Кубалыырабы көрөөччүлэр сеп. Уонна бу оҕо буолар, ийэ аҕа буолар атын персонажтарга уларыйар персонажы ити Хэмэнчиги көрөннөр үөрэммиттэрэ. Бу Хэмэнчик ийэ аҕа диэн наһаа үчүгдүк хаҥарар чобуо баҕайы чап курдук эппииттир наһаа үчүгэй оҕо дии диибин сеп төгөрүччү көрө-көрө диибин. Аха уонна онтон ылата ийэ аҕа диир буолбуттара дии. Улаатан бараннар мама папа диэнтэн ийэ аҕа диэҥҥэ көспүттэрэ. Ити Кубалыырап бар дии саха КВН-тан тахсыбыттар. Ити стендаптар бу барыта саха КВН оҕолоро дьаллар. Саха КВН сүтэн хаалла. Наһаа үчүгэй ити 2000 сыл онус сылларыгар баар Геннадий Хлопков олох мода тренд оҥоро сылдьыбыт хамсааһына буллаа дии. Ол өйөөбөтүлэр ду хайдах ду сүтэн хаалла. Уонна билигин биири этиэххэ ирдэнэр, билигин ойуулук оҕолоро диэн баар буоллулар. Кыра оҕолорго ойуулугу көрөн сахалыы саҥарар буолбуттар. Току ханаал ким чохоон эмиэ ханаалын көрөн, ону көрөн сахалыы саҥарар оҕолор элбээбиттэр диэн чинчийиигэ эмиэ көстөр. Бу 5-6 сэттэ саастаах оҕолорго ханна эрэ үчүгэй. Онон адьас олох өлөн эрэбит, сүтэн эрэбит диэн буолбакка иһин эрэл кыыма баар. баар билигин үөрэх уопсанан өрөспүүбүлүкэ халалтата бу манна болҕомтону уурар. Дьиҥэр олох бу хайысхаҕа үлэлиир түмсүүлэр олус элбэхтэр, улуустарга бааллар. Бу Дьокуускай куоракка бу ийэ тыл кэскилэ, күөрэгэй, саха тыла 400, бу ааҕар саха итинник элбэх. Ону барытын түмэр бу холобура ийэ тыл түһүлгэтэ буолар. Онно түмсэбит. Онон уонна буллаҕына бу били төрөппүт кыһаммат игин диэн өйдөбүлү арый да аҕыйатан иһиэххэ тоҕо диэтэххинэ үлэ барар бу, бу, бу хайысхаҕа уонна кыдьыктыы төрөппүт өйдөөн эрэр диэн элбэх киһи этэр буолан эрэр мунньахтарга. Онон буоллаҕына төрөппүт өйдөөн эрэр, онон биһи ол төрөппүт кыһаммат диэн баран онно ээ төрөппүт кыһаммат ол иһин биһи кыайан бу оскуолаҕа сахалыыны тэрийбэппит, төрөппүт кыһаммат ол иһин биһи оҕолорбут сахалыы саҥарбаттар диэн баран олорбокко бэйэбит ньымалары булан бу саҥа, саҥа оҕо толкуйугар билиҥҥи оҕо толкуйа биһи толкуйбутуттан олох атын. Аха, ол онно сөп түбэһэр ньымалары булан, ол онно анал үлэни ыытан биһи үлэлиэхтээхпит. Оннук уонна улуустар үрдээҕин үлэлээн эрэллэр дии. Холобурун Намҥа Оксана Егоровна Васильева көҕүлээн наһаа үчүгэйдик тыл эйгэтин кэҥэтэн эрэллэр. Сахалыы суругу-бичиги цитаталары биллэр дьоннор бу Нам улууһуттан төрүттээх дьоннор эппит тылларын өстөрүн улуссаҕа танараһанай эйгэҕэ эргимтэҕэ ыйыахпыт диэн дьиэҕэ-уокка уонна номохтору үөрэтэн эрэллэр үрдээҕин. Ити Туймаада номохторун хайаангыт Туймаада номохторун таһааран. Наһаа үчүгэй идея. Олус үчүгэй. Аны туран бу хас биирдии сирбит уоппут барыта тыыннаах буоллаҕа дии. Бу холобурун соҕурууҥҥу ытык хайаны уонна хотугу ытык хайаны олус дириҥ хуолталаах сирдэр. Маны буоллаҕына биһиги смотровая площадка дии сылдьабыт. Чочур мыраан эмиэ смотровая площадка дииллэр эбит дии. Онон буолана итинник ити итинтэн саҕаланар буоллаҕа дии тылга убаастабыл. Онно остон били тэрилтэлэр хуруктарыгар даҕаны сахалыы буолара дьигинэн хороҕор олох кыраттан да тутуллан турар. Холобура бу биһиги институппут Ньурбаҕа бара сылдьыбыппыт дии. Онно уопсастыбаннайы кытта эмиэ көрсүһүү саха тылыгар көрсүһүү тэрийбиппит. Ол онно кэпсэтии кэнниттэн нэдиэлэ да буолбакка дуу, нэдиэлэ иһигэр икки нэдиэлэ иһигэр били улуус дьаһалтатын уһуруктарын хахалыы оҥорбуттар этэ. Дьиҥинэн дьон норуот үрдээҕин ылсар эбит да ити ийэ тылы биһиги омук ордук чолаан оннук быһалаахпыт сөп аха норуоттан тахсыы биһиэхэ хахаларга наһаа баар ити түмсүүлэр бартан норуоттан бэйттэн тахсан ди аха ити библиотекабыт иннигэр хөҕүҥ иин ыччат туруорбут туга буоллаа ди атын эргиэннэр ымсыраллар биһиэхэ эһи сахалар олох бэйэҕит тылгытыгар харыстабыллааххыт онно Ровно кэмигэр хамсанааччыбыт. Ча онтукабыт таайыаҕа диэн бу Вильяна Наши дэтэр дьэ түмүгэ көстөн кэлиэҕэ. Хахалыы хаҥарар оҕо элбээн эрэр дииллэр. Ровно кэмигэр биһиги сахалар хамсана охсобут, тугу эрэ токкуйдуу охсобут. Онон хайда эрэ эрэл кыыма улахан. Уонна бу саха омуга тылга наһаа кыһамньылаах дии. Бу дьэ бу сыыһа саҥарар диэн хороҕор элбэхтик мөҕүллэбит да буоллар ити дьигинэн кыһамньыттан тахсар буоллаҕа дии. Онон буоллаҕына бу тыл өлөөрү гынна диэн билэн баран просто дьон бөҕөтө туран кэллэ дии. Уна аҕыйах сыл бу 2019-тан бэттэх 19 сылтан бэттэх түмсүүлэр элбээн иһэллэр, түмсүүгэ үлэлиир дьон элбээн үксээн иһэллэр. Инньэ гынан буоллаҕына били үлэ барар курдук. Это ти 19-18 сыллаахха дьэ бары соһуйа түспүппүт. Хайа оҕолорбут бартын ньучча буолан хаалбыттар диэн. Бастаан биллибэт буоллаа дьэ ол араһаны социальный ситимнэрбит араһаны интернет каналларбыт дьайыылара. Онтон дьэ ол түмүгэ көһүннэ бары соһуйдубут уонна хаам үчүгэйэ ылсан бу сомоҕолоһон бары үлэлэһэн эрэбит. Онон мин Онно мин форумҥа сылдьаммын биир маннык интэриэһинэй истибитим һэ. Бу Тааттаттан кэлэ сылдьар Изабелла Александровна Сипсева эппитэ. Биһиги оҕолорбут ийэ иһигэр үөскүү дьоннор диэхэп. Бу ийэ оҕо күүтэ сылдьар ийэ сөптөөх аһы аһаабакка да бу искусственная хайдар бу манна химия баҕайы ГМО астараһаан да кока-кола ити чипсы ити кириешка игин диэбит курдук доширак игин диэбит курдук астарынан аһаан оҕолор оттон били этэргэ диэри ДНК-лара да ыһыллыан сөп оннук итэҕэс даҕаны Ата ГМО генна мутагеннайын буллаа дьи. Ыһан кэһэр. Ата эн туга итэҕэс сайдыбатах оҕолор төрөөннөр бу били тыллара өстөрө эмиэ хайдыбатах буолар. Оннук көстүү элбээтэ диэн. Быраастарга даҕаны ити быраастар даҕаны этэллэр хэп кэнники кэмҥэ итэҕэс доруобуйаларга итэҕэстээх оҕолор наһаа элбээтилэр диэн. Ити именно аһылыктан ити төрүт ас. Оннук аха. Биһиги тыйыс тымныы условиялаах сиргэ олорор дьон быһыытынан элбэх белок иэхтээхпит сөп. Ол белогу буллаҕына биһи биллэн турар эттэн ылыахтаах булахпыт. Онон ол элбэх этиһиэтэххинэ куһаҕан диэн ити анараа дойдуларга, ыхлаас дойдуларга оннук буолуон сөп. Онто биһиэхэ элбэх этиһиэхтээхпит. Ол элбэх эт белок биһиэхэ биһиги бу матырыйаалбыт буоллаҕа дьэ ону этиһиэбэт оҕо наһаа элбээтэ. Эти сатаан ыйыстыбат оҕо таһан элбээтэ. Мин эдьиийим холобур хүрбэ биэс сылан арааттыгдэр бастакы логопедтарга тэһэр. Онно этэр оҕо кыһалҕата диэн дорхоону хатаан хаҥарбаттарын туруора сатыыр этим диэн. Онтон кини ис дьыала министерствотыгар үлэлээн-үлэлээн баран дьэ төттөрү бу эйгэтигэр кэллэ. Уонна соһуйан лаҕыстады. Олох уларыйбыт. Айахтарын олордуутуттан саҕалаан бу сыҥаах сайдыбатаҕыттан саҕалаан саҥарыы хаҥарар оҕо урукку курдук ырбык уон хаҥарбат диэн билигин туох курдук буолбатах диэн кыһалҕа курдук буолбатах диэн этиини тылы хатаан ситимнээбэт оҕолор үөскээбит кэмнэр эбит диэн Оттон ийэлэр бары ити аспыт эмиэ быһыҥ аахпыт сайдыбат диэн ийэлэр бары били пүрүө оҥоро оҥоро оҕолорун аһаталлар батта ди оҕо ыстыахтаах ыйыстыахтаах оччоҕуна бу кириэхтээх уҥуоҕу дьэ ити инне эр дьоннор дии төрүт дьарык диэн таххан кэлэр оннук дьарык Онон дьэ биһиги хайдах сатыырбытынан, хайдах кыайарбытынан бу ийэ тылбыт эйгэтэ кэҥииригэр уонна чөл буоларыгар оттон араас хабааннаах үлэни барытын ыытыахтаахпыт дии тыл тыл диэтэхпитинэ наһаа элбэх эйгэ тахсан кэлэр дии доруобуйа эйгэтэ төрүт дьарык үгэс дьонон буоллаҕына күндү көрөөччүлэрим истээччилэрим дьэ тыл эйгэтэ кэҥиирин туһугар бука бары түмсэммит бу курдук үлэлиэхэйин бүгүн эһиэхэ кэлэн биһи биэрибитигэр кэлэн ыалдьыттаатылар Россия наукаларын академиятын Сибиирдээҕи салаатын гуманитарнай чинчийии уонна хотугу аҕыйах ахсааннаах норуоттар институттарын үлэһиттэрэ, ааҕар Саха сирэ хамсааһын сүрүннээччитэ Саргылана Карманова, Вильяна Никитина уонна Национальнай библиотекаттан Анисия Иевлева.